Lo pernah nggak satu rumah panik cuma karena mama batuk sekali? Ponakan gue itu NPC, tapi dia punya skill pasif, baca tanda-tanda alam. Hari itu rumah lagi santai, gue rebahan, ponakan main mobil-mobilan, TV nyala, kucing tidur. Tiba-tiba, mama batuk, satu kali. Sunyi. TV langsung gue kecilin, gue duduk tegak, ponakan berhenti main. Gue bisik, itu batuk biasa kan? Ponakan nengok pelan. Om, itu bukan batuk. Itu notifikasi. Notifikasi apa? Update perilaku. Mama batuk lagi. Dan tanpa komando, gue nyapu, melap meja, ambil gelas, berdiri tegak kayak pegawai teladan. Mama cuma lewat, nggak marah, nggak ngomel. Ponakan nyengir kecil. Om, kalau mama udah batuk, itu artinya lo harus sadar sendiri. Di rumah ini, mama nggak perlu ngomong. Kita yang otomatis update diri.